Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawalom, yián óiye dé dusára part. Onoráre Rohingya MCN ottú ARSPH hoódde zibá niki jonab Mohibullah sábor dase sordari loiyóre ziyán ekkán ofis asé, Bangladec sorkare yián bon gorí felaito hoiyé buli hoór. BD Bangladecottú 17 zon manúic Bormaye dóri niíl goi dé, híinoré abbar wafes gorí diyé, aziya enkor mas mare dé butola, but hóraf óiyoré Bormat giíl goi, Bormaye dóri felail, aziya foóñsai diyé tura gorí. Ebbe no faillé hom gorí óileyo gom kualai diyé. Ebbe no faillé hom gorí óileyo gom kualai diyé. Zokana. Tóile añárar aziyar mouzu loiyóre, ziyán ekkán ehón añárar situation soler, yián loiyóre kiccú hotá solibó. Ziyánot mazé añárar mumikká giyói dé life, fissá giyói dé ziyán ekkán añárar zindigi asé, yiánoré loi, anewalaré loiyóre, mazé ki hotá mozbuti asé dé, ki duk asé dé añárattí. Ehón mumikká añára ICJ mazé zaiyum, háilla. Yar bade ICC zaiyum, UN ot zaiyum, duniyar bisaror muúntu zaiyum, añárar ekkán ki future, añárar hálotor uore báfi sai. Yián ekkán ARSPH hoódde Bangladecor mazé Rohingya 10 lak, korib 13-14 lak Bormattú faraiyé dé, iín bekkín ónor fore bideci, deci, uikkátti ikkátti, ziín Yurop, Amerika, ar duniya borka manúic zedún zaariya. Kende duniya borka manúic zedún za, añárattú beci elóm ola ba mastor dé tálla. Tóile híyan mazé mastoror gurar mazé tíyaiyóre ARSPH hoódde íbar ofisor gurat híyot tíyaiyóre kiccú de asé. Añára hotábattára ókkol duniyair maincóre zanai. Kissú evidence zodi duniya olaye saádde óile añára taráre di. Ar kissú taráttu zodi cíki luwa foille ekkán añára cíki loi. Tará tará ke híyanottú añára faida ókkol hásil gorí. Keén hoilé, baáttu duniya ibárottú zodi uggúa manúic aiyé, zentú aibó aiyók, añárattú zaga yían manúic buwaibolla zattór mazé ekkán zaga asé, yíanor mazé buwa foré dé. Yíanor mazé diyán zoma goijjá manúic asé dé, mastor komiti, zanoiya komiti, moloi komiti, ziyór mazé ítara asé, yíanor mazé zailé manúic honnúa hoçé zaiyóre tuagó noforé. Yíantu settle ói fare agagura. Bideci manúic ókkol ziín Rohingyar uore, de asé, rahám háibolla buliyóre za, tará beggín yíanot gelé yíantu supply ói fare. Tóile yíantu buzá ze kissú dilé, buzá híin mozin ikká ikká kissú ham horos goré, koumoré, duk faiyé dé, haitté dé, haçaga hattú asé, duk faiyé dé hattú asé, maa hattú mori giyói, baf hattú mori giyói, Moge har baforé haçi félaiyé, ar Borma hókumote har baforé ziyól di, Cisín eçe lis goijjá asé already. Ki asé dé? Cisín eçe ítarattú ze boitta, ze duror boitta, dur, uggúa lis goijjá asé. Ar Bormattí ziín delegation ókkol fara, Bormar torofottí, Doktor Win Myint, aró endilla Myint, Tiong, Tiong, Siong, zedún asé iín fara, iíno ódode yían taiyé hotá hoibolla buli. Kiyá ziyór mazé zanoiya asé, ziyór mazé buzóiya asé, buzóiyar gurat zaiyóre buzáilon, ar híyot zaiyóre sual juab goron, yíane beci behétor de, tala bekkín yíanoré buzí, ARSPH, ibá part ibár de asé, eddikka sistem banail deri. Aziya Bormar sorkare elan gorédde, ARSPH Bangladecor torfottú bon gorí dito hoiyé, en hoiyóre uggúa elan goré. Bangladecor torfottú officially ibá uggúa part accíl, mogor baáttu gilé híyot zaito de. Ze honó mikkáttu cíkibolla zouk, cíkaibolla zouk, dibolla zouk, loibolla zouk, bekkún yíyot zaiyóre yíantu luwa foittó de. Ibá uggúa añárar mozbut, Ruáingalla bóliyoré bicí mehénot gorí uggúa ekkán ofis. Bicí mozbuti hotá hoóiya de, mozbuti de asé ham goróiya eggúa ofis. Toi bon gorí dito hoiyé enkor Bormar sorkare mamela yíanoré de asé aijjar hóboror mazé ainné. Tóile behétor yián hoitó saidde, añáráre bon gorí dibo, ocubida nái. Baáttu manúic ar zouk edde nozouk, hítara Bangladec sorkare rahábari goríbo, yá noóile oinno honó kiyór áte rahábari, oinno honó sistem óibo, deri ziyán óibo, ocubida nái. Kiyólla goittó nodilé, gorí nofaridde óile, nofarár mazé añáráttu faida ódde óibo, Allaye añáráre héndilla ma faida raikké de yían óibo. Noóile kiyólla añáráre goittó noder, gorí nofarir. Yakkán no. Tóile cis yíanoré, ekkán cis añára bekkúne báfiyum de ki, añára duniya yíanor mazé, ettór ekkán Allaye duniya banaiyé de yíanor mazé, añára din bodine cóñço ki ói zargói. Añárar ekkán eçé bútore ekkán dhore marer, dhore. Añára en din bodin fua sailé cóñço ói zargói, bura sailé moziyóre cóñço ói zargói, hoicca sailé moziyóre cóñço ói zargói, eé? Héndilla atbóicca sailé moziyóre cóñço ói zargói. Añára keén óiyum de? Duniya yíanor mazé ki de? Duniya yíanor mazé añára ki? Añára en din bodin añárar bútore ekkán etto boro ekkán dhor ói giyói. Ziín decót asé, híinottí decót dhor. Yá maribó, haçibó, ziyól dibó. Híin zodi honókkán notáile, hána loi duk faiyum, solafira loi duk faiyum, fuain ain loi duk faiyum, tóile héndilla zindigi loi duk faiyum, héndilla de asé goribi loi duk faiyum, noóile de asé sorkar loi duk faiyum. E hálotor mazé añárar hár ekkán intu thane kiyá? Ze honó ottót mazé ebbere honókkan sinta perecani sára hodiya beinna fozor ma fozor nuwa sutti utti honókkan sinta perecani, héçe ekkán intu thane. Eçe ekkán bútore dhor táke. Intu thane añáráre héçe yokkán endilla hálotor mazé. Beinna neçattú utti hodo honó sinta perecani nái, bana hodo fozor nuwa san foron, bana eddura on. Hé, neçattú utti diyala, házinna neçi diyó de dhore dhore. No? Házinna ki hoó de? Házinna neçi diyó añára dhore dhore. Ziyánore dhorai dhorai, eçé bútore ekkán añáráttu soli firi hái fariyum de, ekkán kúci mehsús gorí fariyum de, ekkán de asé zindigire ekkán age barai fariyum de, nizor dilor bútore hodún perecani asé de, inore bair gorí kissú kúci golai ore añí ekkána fatari mota taza ói fariyum de, añí ekkána gorí ore morilé ekká cense mori, ekká cántir sáñte mori, en hoódde, sinta sára hodún cántir sáñte mori de, hoódde éilla ekká cántir sáñte mori fariyum de. Ei somosto cis ín añár bútore noikká aiyér. Hár ottór mazé añáre kissú ne kissú ye ekkáne ne ekkáne eçé bútore bañdí ke raké. Ken añára ar bañdá ín loi ere hodin solitám duniya yíanor mazé hodin. Añárálla ki óibo de? Añára ki óiyum de duniya yíanor mazé? Bañdá ekkán ziyán asé dilor bútore, fua hoó, bura hoó, baf hoó, maa hoó, bái hoó, bóin hoó, uggúa motamuti añára Ruáingga zat óiloi, añáráttu ekkán eçé bútore ki asé? Dhor. Ruáingga zat óile eçé bútore ekkán dhor asé. Ze ze decót asé, ze ze durot asé, ze ziyót asé, ze ze hálotot asé, ze bicí fucát asé, ze bicí fucá sárat asé, perecani hálotot asé, ítattú eçé ekkán dhor asé. Añára dhor yían hoóñtte sáriyum? Allaye añáráre dilottí dhor yían hoóñtte loi felaibó? 24 gónta dhor ziyán asé, yían añárar dilottí hoóñtte loi felaibó? Añára ki báfir? Añára de dhoraidde dhorair hodún masum bacca gura asé de ettóra, ziíne kissú aijjó nosiné, kissú 5 bosór, 4 bosór, 7 bosór, 3 bosór, 2 bosór, 10 bosóror nise eriya. 10 bosór faraite faraite tar bútore yó dhor añáttu baré bec golor goi tar bútore. Añáttu ki dhor asé, 10 bosór far óite na óite, añáttu baró dhor tattú bec golor goi. Mui to kissú dhor ailé yó, dhor bicí aiccé, neçi baiccór dhor, neçattú uçí baiccór to dhor. Mane, dhor yían. Añáttu aiccé aiccé añáite, neçi baiccór to zañri ore neçi to dhore dhore neçi félai. Uçí baiccór to zañri ore, to goi, sinta ki goittám, en hoiyóre. Lekin zibá añáttu goiye, íte foráiyo nozane dhor. Íte Dhor ki cis hoóiyo nofaré, ar ziyán hoói farer, híyan íte foóraiyó nofaré. Añára duniyanor mazé uda bana dhoraibólla aiccí de, Allar mazé añáráre bana dhoraibólla di feçáiye de. Tuáñra duniyait zo, húda dhoro. Húda dhoro. Mogoré dhoro, Musolmanoré dhoro, oinno kiyóre dhoro, uitaré dhoro, uitaré dhoro. Mutamuti dilot mazé ekkán 24 gónta dhor. Dhor yián añárar dilot mazé 24 gónta fit. Subhanallah, Allar mazé e dhor ziyán asé, yiánottú añáráre Allar mazé hoóñtte azab goríbo, azad goríbo, en hoódde dhor yiánottú Allaye hoóñtte basaibó, en hoódde cis yiánoré añára hár ottór mazé magi. Ziyáñte aññí dhorai, añáttu dhor, aññí dhor yiánottú neeliyóre zaigói nofarí dóile komse kom añár fuaré óile dhor yiánottú basai. Yián bicí dhor. Duniya yián endila. Aññí zargói dóile añár fuaré basai. Añár hálot tó hóraf óigiyoi. Aññí de zon zaibálla eçe ar kiccú baki nái. Aññí dhoraite dhoraite zargói, foóñiccígoi. 24 gónta añáre thani dóre kintu. Kessú na kessú ye thani dóre hoillar gurattí. Ziyán óibok, ze honó ekkáne thani dóre. Perecani. Ze honó ekkán perecani añáre yiántu thani dóre. Honó ekkán ki goittó no de, kessú goittó no de yiáne. Yiáne añáre 24 góntar bútore golai féladde, cóñço gorí féladde, simai féladde, cókol hóraf gorí féladde. Darir fagibar ottó no óite fona gorí féladde, sul zaibar ottó no óite zargói de, suk zaibar ottó no óite suk zargói de. Kiyé? Añáre eçé bútore ekkán dhor asé de, dhor yiáne añáre furai féladde. Añára ki goríyoré dhor yiánoré, duniya yiánottú dhor yiánoré añárar dilottú keéngorí nelaiyum duniya yiánor mazé, añárar fute ziyó dilot no foóñsite, añárar dilot asé de híntu keéngorí nelaiyum hoódde cis yiánor bafo, bekkín báiyain de bafo. Ín ezzonor duizonor ham no, guñça koumtiyar bútore ekkán dhor aigiyói. Zetókkonot saibá só, hítar bútore ekkán dhor asé. Ítar kissúye kissú cis eçé bútore sibi dóijje. Firi nái íte. Thani dóri roiyé. Kissú na kissú ekkán dhor eda asé, taré thani dóri roiyé. Honó dahottí lotki roiyé íte. Bicí foicá asé, toó lotki roiyé. Allar mazé ecób cis ínottí báfibálla mor koumoré toufik douk. Allar mazé ecób cis ínottí bekkínottí añáráre duniyabi dhorottí basai rakók. Allar dhor dilor mazé raká ók bes. Añára ehón duniyabi dhor, dhor ziyán asé, híyan loiyóre mori zargói de. Allar dhor loi no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.